Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po mga ka-consumer asin mga kanegosyo, aldaw na naman po nin Biyernes. July 18, 2025. So, mag-iribahan na naman po kita ngunyan sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Indo kang DTI Regional Office 5. So, sa Giraray, ini po ang sa Indo makakaiba digdi sa programa si Bem Romano Berango. Day po kamo magliwat in istasyon. Igwa po kitang mga importanteng pag-urulay-ulayan ngunyan na aga sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po kita nin odto mag-iiribanan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So sa liwat, welcome po sa gabos na nagdadangog digdi sa programa. So mga nagdadangog po sa radyo, nadadangog po kita sa 729 kHz sa Radyo DZGB. As in, naka-live man po kita syempre sa Facebook page kang DZGB News Online, as in samuya man po ining sinishare sa samuyang Facebook page sa DTI Region 5 Bicol. As in, guwaman pong YouTube channel ang DZGB. Kung yaon po kamo sa YouTube, pwede man po kamo duman maghiling live kaining programang Usapang Consumer at Negosyo. Kada enot, as in ikatulong Biyernes kang bulan. Ano po? Okay, so ngunya na aga. By the way, so mga nagdadangog po, pwede po kamo makisumaro sa samuyang programa. Pwede po kamo magpartisipar sa paagi kan pag-comment sa live feed kang programang Usapang Consumer at Negosyo. Pwede man po kamo mag-text sa samuyang text line. Ang samuya pong text line is 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Pwede po kamo mag-text kung igwa po kamo mga concerns, as in mga kahaputan, manunungod po sa mga programa kang Department of Trade and Industry. Okay, ini pong programa, sabi ta, magtatao po sa Indo ning mga kasimbagan, manunungod sa pagninegosyo, kung sisay sa Indo ang may interest magnegosyo, asin so mga nasa negosyo na, igwa na pong negosyo na existing, kung gusto po nindong magdakula ang sa Indong negosyo, magtatao po ini ni mga kasimbagan kung paano po mangyayari ang sa Indong mga pangaturugan or kung paano ma-improve ang sa Indong pagpapadalagan kang sa Indong negosyo. As in siring man, syempre ini pong programang ini, magtatao man po ini nin pagmidbid sa satuyang mga matrayumpong negosyante. Kaya ngani po taod-taod, igwa kitang makakaiba na sarong negosyante na talagang maghihira sa tuya kung paano sa iyang naging journey, no? Paano siya nagpuon kan sa iyang negosyo. Asin ngunyan po, ano na ang inabot kang sa iyang negosyo. So taod-taod po makakaiba ta siya. Pero bago po ang gabos, siguro pamidbid ko na po ang satuyang bisita na yaon digdi live sa studio. Ang satuyang resource person, si Mr. Jolo Bobadilla. Siya po ang head kang market, ano nga na ito, Jules? Trade promotion. Trade promotion section po sa samuyang opisina sa DTI Regional Office. Si Mr. Jolo Bobadilla. Jolo, pakibation tang onatabi ang satuyang mga para subaybay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan, maray na aga po sa gabus na parantabay. So, as in, maoran-oran ngunyan, kaya mag-ingat po kita ngunyan. Ayan, okay.
So, sa Zoom, makakaiba tataod-taod, pero ipamidbid ta na ngunyan. Yaon na siya, nasa Zoom na siya. Si Miss Debbie May Ariola Amata. Tama po? Okay. Ang owner, as in, siya po ang owner kang Aram Food Products sa province of Camarines Sur. So makakaiba ta po siya via Zoom. Ma'am Debbie, pwede po batiin muna natin ang ating mga tagapakinig dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Please go ahead. Hello, marahin aga po sa inyo, Gabos. Ayan, okay. Babalikan ta ka po mamaya. Ano po, pagkatapos may mag-istoryahan ni Sir Jolo digdi sa studio, babalikan ta ka po para hiras kan sa imong business journey kung paano ka po nagpuon, as in kung ngunyan po ano na po ang inabot kang sa imong negosyo. So salamat po sa pagpaunra kan sa muyang imbitasyon. So ngunya na aga, inuton ta mo ng kaulayon digdi sa programa ang sa muyang head kang trade promo section sa business sa DTI Regional Office, no, si Mr. Jolo Bobadilla. Kasi sabi ta baga digdi sa tuyang teaser, compliant ka na, competitive ka pa. So aalamin natin kung paanong ang compliance, ang pagiging compliant ay nagiging puhunan ng tiwala at susi sa pag-asenso ng negosyo. Okay. So, siguro, bago kita magpadagos, i-explain ko na ni Sir Jolo kung ano itong mga serbisyo na available duman sa iyang section, sa trade promo section. Ano ang mga ginigibo kang section na trade promo? Yeah, trade promotion, tama? Yes. Okay, yes. sige, please go ahead, Sir Ayan. Jolo. Thank you, Miss Natataigwa Beman. kitang arog kaya na section sa satuyang opisina po. So, saro sa mga we have 3 sections po all in all sa division kang business development sa DTI. So saro naman sa mga section na ito is ang trade promotion. So ang trade promotion is the marketing arm of business development. So pag sinabi ta pong marketing arm, kami po ang in charge sa mga pag-assister sa mga negosyante o sa mga entrepreneurs in our priority sector to promote their businesses. So yaon na po dyan ang selling, yaon na po dyan ang implementation of trade fairs, and also participation din po sa mga existing na mga private and government organizations na nagko-conduct man po king mga trade promotions. So iyan po ang I would say mandato kang sa muyang section. So, Kaya nga ini si Sir Jolo, pag may mga exhibits, pag may mga fairs, domestic and international, siya po kaini ang maniobra. Siya ang ano kaini, ang ano ang apod kaini, punong abala. Siya ang punong abala pag igwang mga exhibits, mga fairs, both domestic and international. Kasi yaon po iyan sa iyang section. Pero baka maghapot, Sir Jolo, lalong-lalo na ang satuyang mga paraantabay, mga consumers, no, nata kaya importante sa sarong negosyante, for that matter, or sa sarong produkto na compliant siya sa mga requirements, mga regulations, kang mga iba-ibang ahensya kang gobyerno. Bako halimbawa, sa food na sana sa food, kadakol na mga kaipuhan i-comply. So, ano ang importansya kaini sa sarong negosyante o sa sarong produkto? yan. So inot na inot po saro ining ang pagiging compliant sa mga requirements is saro sa mga major activity o saro sa mga major requirement when you are tackling marketing. So sa pag-marketing, pag sinabi ta po bagang marketing, sabi kang mga tao, pinost ko ngayon sa mga social media. That's my marketing. So saro po ito sa mga miskonsepto kang mga sarong kang mga negosyante about marketing. So ang marketing bako lang po siya sa pag-promote kang product, kundi is it's a process po So
process po yan kang sa imong product development, kang sa imong visual merchandising skills, kan sa imong shelf life kan sa imong produkto. We are talking about processed food po so yan saro lang po yan sa mga activities na pigibo sa marketing. So if you are compliant especially sa food ma-focus kita ngunyan sa mga processed food na commodities or mga confectionaries na piga benta kang mga negosyante. So sa processed food importante hong po maray na compliant kita sa gabos na regulations when it comes to food kasi po ang pagkaon po baga tigi-ingest ayan. So dapat protektaran tamon po ang mga consumer kan sa tuyang produkto. So dapat po safe siyang kaunon, safe siyang gamiton, safe siyang i-apply externally, and at the same time magkaigwang tiwala ang mga consumer sa imong produkto para of course syempre ang main goal tamang pati as an entrepreneur is we encourage yung repeat orders. So para ma-obtain ta po yan ang mga repeat orders na yan, being compliant especially kapag ka food ka is a major turnout para sa imong negosyo. Kumbaga, ang sinasabi mo, Sir Jolo, bako sa naini para sa benepisyo kang mga negosyante. Yes. We are also protecting, of course, the interest of the consumers, or of the buying public. Syempre, So, pag sinabi ta, Sir Jolo, na food, ano-ano ba itong mga nire-require sa indang mga licenses bago sinda makapag-display, Minsan nga digdi sa tuyang domestic market, kinakaipuhan na din itong mga requirements, dapat yes. compliant na sinda bago sinda makapag-display sa mga malls, digdi sa domestic, how much more sa international market. So, baka tawan ta sinda ki idea, alimbawa mga into food processing unyan na dai pa man sinda nagkaigwa ki pagkakataon na maka-display sa mga malls, taday pa sinda mga requirements. So just give them an idea kung ano itong mga kinakaipuhan na i-comply. Ayan. So tawag ko po kamo kisarong example Si Bicol region is known for pili nut. Yan po ang saro sa mga sought for ng mga pasalubong kung sa tuyong mga consumers, especially pag mga halimbawa balikbayans or balik probinsya. So sinda ang inot po na pigahanap kang mga consumer na from different parts of the Philippines or even different parts of the world is the pili nut kasi yun po ang pinakasikat as in pinaka midbid na produkto kang Bicol region. So ngunyan si pili nut in order for you para maprotektaran mo man ang at the end of the day syempre ang iisipon pa rin kang sarong entrepreneur is ang consumer. So nagbabakal siya man po giraray ang kay puan isipon ta safety of your consumers. So ang saro sa mga regulations and licenses na kay puan i-obtain kisarong food processor specifically kunwari lang example lang so si pili nut candies and confectionaries is ini pong FDA LTO. So FDA is Food and Drug Administration. So yan po. So saro yan sa mga requirement tanganing mailuwas mo po in public legally ang sa imong produkto. So kaakibat po kayan is ang CPR or Certificate of Product Registration. So ining duwa is they magkaiba ba yan, Sir Jolo? Yung FDA, LTO, buda ang CPR, magkaiba siyang requirement? Yes, magkaiba po siyang requirement pero dapat igwa po mukha ini pareho. So sa iniyan piga request ang piga apply, I mean. So piga apply po ining ang nag-accredit po ining mga licenses na ini is of course the FDA Philippines. FDA, Food and Drug Administration of the including Philippines. the CPR. Yes, including the CPR. So sinda po ang tiga-apod na accreditation arm of Food and Drug
So Uliton ta, Sir Jolo, FDA, Food and Drug Administration. Tapos so LTO, bako iyan so Land Transportation bako. Office. Yes. License to To operate. operate, Tama. yes, oo. license to Sa operate. FDA, license to operate. So, ang tao sa Indo ki, ki accreditation, si FDA mismo. FDA mismo. Yes. And the CPR, bako ito so CPR na, so resuscitate ano yan? So pang resuscitate bako po ito. The CPR is Certificate of of Product Product Registration. Okay. So both the licenses ito i-apply ito sa FDA, no? Igwa kitang office kang Food and Drug Administration yaon sa Daraga. Yes po. Sa may DOH tama. Yes po. Yes po. Oo, sa laog kang premises, no? Okay, so ito sa mga duwa pa sana ang na-mention mo. Itong FDA, LTO, And CPR. and CPR, Certificate of Product Registration. Buda, ano pa sa mga iba? Igwa pa bang iba na kaipuhan i-comply ining mga food processor staff para makapag-display sinda kang sa ina mga products outside halimbawa sa mga malls, bako na talaga so sa mga kanya-kanya sa ng turutindahan, no, sa mga malls and even outside the country. Ano pa po ang mga kaipuhan? So ang pinaka-basic po talaga na kaipuhan nindo is of course you have to register your business. You know, so you have a permit, mayor's permit, of course sa BIR you have to be registered also. So aside from that, sa food, these are the two major licenses that nakaipuhan niyo po. So tawon ko po kamo kidiit na insights about kaining FDA, LTO and then CPR. CPR. So, pag sinabi po na FDA, LTO, so Food and Drug and License to Operate, ang sakop lang po kayo ni is for companies and establishments or manufacturers, traders and distributors. Kay saro po ining requirement to apply for CPR. Oh, Yes. so di ka maka-apply ki CPR kung di ka pang FDA, LTO. Parang Yes. prerequisite siya. Yes, because CPR is ini po ang game changer kapag igwa ka po kay ni, it means that your food is safe to consume or safe to apply externally in your body. And ang registration po kay ni is per variant. Okay. So, So, kung ikasarong food processor, halimbawa, pili nut processor yes. ka, Opo. dakulon baga mga variations. Yes. So, ang pag-apply kang CPR, bawat variant. Yes, bawat variant. So Okay. different flavors, iba-ibang application po is CPR. And While so FDA, LTO, per company yun. per company. Okay, Yes, okay, correct. okay. So si FDA LTO ang main po na check po ninda is your production facility. So yan po ang difference kang FDA LTO and then si CPR. Okay. So, yun po ang pagkakaiba palan. So, si FDA per company, FDA LTO per company, establishment, tapos si CPR or so Certificate of Product, kaya nga ni product, Yes. product. Product Certificate registration. of Product Registration per variant siya. Per variant. So, Even po when I say per variant, maski po saro lang yan na flavor, kung igwa ka pong sizes. different sizes oo. po kayo ni, or grams. Oo. So packaging So, na kada saro po kayan kay puhan i-register po siya for CPR. Okay. Ano ba ini, Sir Jolo? Medyo makantidad ang pag-apply ka ni or okay man lang ang presyo? Aram ko igwang mga presyo, ano ang pag-apply? Yes, actually ano po ini bako man makantidad, pero I would say this is a very good investment para sa indong produkto. Kasi po pag igwa ka ini talagang sutiwala kang consumers makukuha Okay. po kang company. That's why saro po din ini saro din ining requirement kapag you are going to sell or you are planning to export your products outside sa mga ASEAN countries or in the EU. So saro po ini sa mga requirements other than their own requirements. So kapag igwa kang CPR digdi, most probably saro iyan sa mga requirement para makakuha ka din ning license din duman sa country i-export mo. Kaya iyo po ang importansya kaining mga licenses, no? Kasi para sa satuyang mga consuming public,
pag nagbakal po kamo ki mga products like pili nut products, hilingon po nindo kasi nakalaag man po yan sa packaging, no, itong FDA, LTO, tapos kung CPR registered na sinda, igwa na sindang registration, certificate of product registration, hilingon po nindo ang packaging. Diyan po makakataram kamo na ang binabakal nindong produkto safe po to consume, no? Yes. Okay. Pero Sir Jolo, on top of these two, igwa pang mga additional na parang kaipuhan i-apply ang satuyang mga MSME nganing makaangat pasinda duman sa mga iba. Halimbawa, ito bagang IP something brand, Yes, IPO. trade name. Yes, Oo. and also igwa kitang pick the target na market kasi Oo, sa mga sa mga very promising, as in dakulaon na potential na maging saro kita sa mga supplier. Ang Philippines in general is ang Arab countries, Arab nations. So sinda po nagre-require sila na dapat ang sa imong produkto is halal certified. Halal certified. Yes. Oo. So- When you say halal certified, Sir Jolo, just to give them an idea of what it means to be halal certified, ano po ang gustong sabihon kaan? Kapag halal certified ka po, it means that you are eligible to service or to provide products sa mga Muslim countries. So igo po kasi sindang pigsusunod ng mga patakaran pag-abot sa proseso kang paggibo kang mga produkto o kaya lalo na sa mga pagkaon. Pero sa ngunyan, Sir Jolo, ang aram ko, kita di sa Bicol region, nagdadakol na itong mga products that are halal certified. Tama po ba? Yes, Oo. nagdadakol siya. Nagpuon kita kang mga pirang years back, tapos taon-taon parang nakaka-encourage kita ki mga MSMEs na magpahalal certified. Correct. Iba man so halal certification kang company, bula Yes, kang iba man. product. Ang Pareho ka product. itong CPR, parang Opo. pareho. Parang ka. LTO and CPR Oo, din. Yes. so halal certified company and then halal certified products. Yes. Oo, so iyo po ini ang mga kinakaipuhan tang i-comply para masasabi tang pwede kitang mag-compete sa mas dakulang merkado, igwa kitang competitive advantage, kumbaga sinasabi tabaga na kung igwa ka kaining mga lisensya, pag luwas ka outside the region or outside the country, igwa ka ng kumbaga, igwa kang papel, no? Igwa akong arog kaini. So, igwa kang edge over the rest na dai ka itong mga dai nag-comply duman sa mga requirements na ito. Ano po? Okay. So, itong mga nagkapirang sinabi ta, FDA, LTO, CPR, digdi sa FDA, no? Ang accredit. Tapos itong IP IPO, Philippines, yes. igwa IPO, kitang yes. igwa kitang technical staff na naka-base sa region. So bako man po dipisil patabang kung paano magpa-register sa IPOFIL. Yaon si Engineer Nino Torre Yes. para mag-assist sa satuyang mga MSMEs, no? Asin su halal certified, pwede man magpa-assist sa satuya sa region kung paano sila makapahalal. Yes. No? So, iyan po ang mga nagkapirang mga dapat i-comply kan satuyang mga MSMEs, especially those na into food processing. Ano po, sinasabi ta na daiman kita makakapagluwas sa mas dakulang merkado kung dai kita ka itong mga lisensya na ito. Maski nga ni sa mga trade fairs ta sa Manila. Yes, and sa trade fairs, they Oo. require Oo. na dapat at least FDA, LTO compliant po ang sarong negosyante. Kung kamo po ay nagpaplano na i-promote ang sa inyong produkto in a wider market or in a wider scale to para makakuha po kamo ki wider market reach, maka-penetrate kamo in other regions or even internationally. So sarap po yan sa mga basic requirement which is si FDA, LTO. And some countries also nagre-require din sinda nung tig-apod na HACCP
Apo. So si HACCP is si Hazard Analysis and Critical Control Point. So saro po ini saro pa yan sa mga dapat na maging compliant po ang saro. Pero that is for a higher level market na po yan. Yes. Market. Kasi maski ang satuyang mga buyers aware na sinda. Yes. Oo. Kasi once duman sa Sarong Fair ta sa Manila, may mga buyers duman nagkapira na naghahapot na why ang satuyang ibang mga exhibitors duman are not yet compliant. So pigsasabi taman na under anong apod ka ini? Under process. Under process, yeah. Yes. Pigpo-process pa. So pero nag-ano ani siya na dapat pag naka-display duman sa exhibit dapat may CPR na bo the FDA LTO. Yeah, So that's why naghigpit po ngunyan. Yes, Even oo. sa mga DTI regional office na mga initiated na mga trade fair po, talaga pong day po kami nag-aalaw kay exhibitors na talagang wala pang napapahiling sa muya na renewal or accreditation from FDA. Yeah. may nagtatanong dito, Jolo, kung meron ba daw tayong kosher certification? Co-share. Yes, actually, we tap on with the service provider for that. So, igo po kaya kitang actually padudumo na kita sa mga programs. And total na hapot nyo naman po. Shout out kay, sino po siya? Hindi siya nagpakilala. Kay Anonymous. Hindi siya nagpakilala. Shout out kay Anonymous. Nag-text lang siya. Sige, please go ahead. So, padumo na po kita sa since siya ako nakita diyan so saro sa mga DTI interventions o mga DTI initiatives po na pigibo is ang tigapod na business development. This is specifically for food. So wherein gabos po na certifications, we encourage so mga participants na magpa-accredit or to obtain these types of license kasi ang programa pong ining BizDev na ini or BizDev session and sometimes mga activities din na leaning towards marketing or leaning towards a participation in international event. So, iyan po sa mga tigtatakal na mga topics na i-encourage na ang mga MSMEs is magkaigwa ka ining klaseng mga types of license na ini. Okay, so more or less siguro Sir Jolo na i-share ta na din sa satuyang mga paraan tabay kung ano ang importansya kaining mga requirements or licenses na hinahangad ta or na kinakaipuhan i-comply kan satuyang mga micro, small and medium enterprises, especially itong mga food processors na ini talaga dakulaon ining kapital, no, para sa pagdakula kang sa indong market. Kasi di man pwede na ngaya okay na ngaya ako sa domestic market, although Yes. may mga Yes. nagsasabi kaya na okay na kami sa domestic market, but we are also still encouraging na magduman, why not try itong Yes. export, no? So Why- it's an investment but it's a very good investment pag-abot sa marketing of your product. Ayan. Okay. So, yan po ang mga importanteng bagay na dapat maging open kita sa mga arog kaiyan na development. Although, syempre, it's merong cost on our part, pero ang return kaiyan, mas pa. Ano po? Okay. So, ngunyan po, siguro sa tuyang second part, no, makakaiba ta na sa tuyang inimbitahan na MSME from the province of Camarines Sur, si Miss Debbie May Ariola Amata, ang owner kang RAM, kaya palang RAM kasi Ariola Amata. Yes. RAM Food Products. Ma'am Debbie. Hello po. Maray na aga po, Giraray. Welcome po, Giraray, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, ma'am. Okay. Maray na aga, Ma'am Bem. Maray na aga, Sir Jolo. And of course, sa gabos po na nakaantabay sa Sapuya. Okay, so sa Giraray, ma'am, salamat no sa pagpa-unra kan sa muyang imbitasyon, maski medyo short notice. Ma'am, enot sa gabos, pwede mo po kaming istoryahan kung
paano po nagpuon ang sa imong negosyo or kasuarin? Buda po, base sa imong business name, are food products, you are into food products. So, ano po itong mga food products na sa imong ginigibo? Please go ahead po, ma'am. Bali po, ang RM Food House po, food house actually ma'am, nagpuon kami year 2021. So, kami po naggigibo ng mga bottled food products, ting mga sikat na delicacies igdi sa Satuya, sa Bicol. We have Laing, Bicol Express, Sinantolan. So, bali po, nagpuon kami bilang sarong sadit na negosyante. Ano po, nagpuon kami alagad nun yan. Slowly po, mas dakol ng, kumbaga, partner stores ang samuyang na papaabutan kan samuyang produkto. Nata po ini ang naisipan mo, ma'am, na produkto, ining mga bottled, no? Bottled Laing, bottled Bicol Express, mga Sinantolan, tama po? Yes, opo. Bali ma'am, before kami nag-start kami negosyo, kami kang sa Kuyang Agong, pareho kaming OFW. So, kasuyaon po kami duman, most of the time, naghahanap din kami ng mga taste of home, kumbaga. So, naghahanap ka ng mga authentic na ready-to-eat na products na especially hali digdi sa Bicol. And most of the time, dahil kami nakakahanap. Kaso oras na nag-uli kami digdi sa Pilipinas, bali nagpaparaisip na ano daw na negosyo ang pwede tang punan. So, kaya itong mga kaito, bali si mother ko po, nagluluto man siya ng laing. So sabi mi, why not mag-try kita ng arab kaya na products para ang goal ta talaga is ining mga produktong ini maipaabot ta sa iba, lalo na sa ibang bansa. Okay. Para si mga OFW, mga kababayan na duman na dai na talaga nakakaluto pang mga arab kaning kakanon, at least matanaan pa din ninda. Nagaron kumbaga nasa garo feeling nasa harong pa din sila. So taste of home talaga po. So bali, kaya po kami nagpuon sa arab kaning klaseng produkto. So ngunyan po, Ma'am Debbie, pareho na kamo ni husband mo yaon digdi sa Bicol, sa Bicol para nagtatabang na kamo sa negosyo na iyan po. Day na kamo nag-OFW ever since kang nagpuon kamo po kang negosyong iyan. Day na po. Oh. Day na po. Nag-for good na po talaga. Okay. So, ibig sabihin, Sir Jolo, mas maray so income ninda kang pag ninegosyo ninda kesa kang OFW sindang duwa. So it means siguro they love cooking. Siguro. Siguro. Sabi ba ganinda, kapag padaba mo ang padaba mo ang pigigibo mo, you love what you do. Pag naging trabaho mo siya, garo ka man sana na nagtatrabaho. Garidaing kapagalan because gusto mo ang ginigibo mo. Padaba mo iyan na like cooking, iyan na negosyo mo. Kumbaga, so kapagalan, parang binabaliwala. Iyo, syempre, mapagal, di ba? Igwaman giraray na namamati. Pero, parang rewarding, no? Yes. At the end of the day, naisip mo din na, okay, kami, yaon sana kami digdip, kaiba mi so the rest of the family, dahil na kami duman nakakamati, kipungaw, kang yaon sa, yes, diba? Oo. So, ma'am, ngunyan po, diba, sabi mo, nagpuon ka pa lang kang 2021. Ano po? Ano yan? Pandemic time pa po yan, ma'am? Yes po, pandemic pa. Opo, oo. So, talagang kang pandemic, ang nag-boom na mga negosyo, itong mga pagkaon, 'di ba? Oo, ito ang dai siya nawaran ki consumer or ki parabakal. Oo, kaya duman ka mo man nag-isip mag-put up kaya na negosyo nindo. Apo. So ngunyan, ma'am, sa ina po nakakaabot iyan ang mga produkto nindong mga bottled laing, bottled Bicol Express. Igwa kang sample dyan, ma'am. May kataning ka? Ay, wait lang. Igwa po. Okay lang po. Sige. Sa ina po iyan nakakaabot. So, any po yung mga produkto may laing, may Bicol Express. Oo.
may sinantolan din po. Oo. As for laing, ano po, igwa kaming laing na pork ang sahog, igwa pong fish na sahog, and may ano po, vegetarian version. Oh. And for sinantolan po, same din, may pork and may fish. Uh-huh. So sa Munyan po, bali ma'am, nagdi-distribute po kami sa iba-ibang pasalubong center locally, locally, and sa mga supermarket po. Okay. Available po kami sa selected branches of Robinsons Supermarket and Robinsons Easy Mart outlets nationwide po. Oh, nationwide. Then nag-start na din po kami for sa SM hypermarket. Luzon and Visayas branches po. Selected po. And then soon po mapuon kami ng SM Supermarket Wow. and Metro Gaisano. Okay. Oh, Ma'am, pwede Hopefully maghapot. soon na po. Bino-work out. Ma'am Debbie, pwede po maghapot kung piraso kapital pag puunin do, tapos ngunyan piranas. Pirana ang asset size. Nagpuon kami yung salit lang na kapital. Baka iniisip ninda OFW ngayon may kapital daiman. Daiman totoo. As in, salit lang po talaga ang pinunan ming kapital. Bali tamang pangluto lang, pasaro-sarong batch, then pabakal, then maano naman. Mapuon naman. Tapos ngunyan Siguro- yes po, please. Siguro nagkataon lang po na yan, sa tabang kang, of course, DTI and iba-ibang ahensya ng gobyerno, as in sa tabang din po kang mga tao na nagtabang sa mo na mabisto ang produkto. Kaya medyo dawa pan o nag-move kitang kadikit. No po. So siguro ganito na lang, ang production capacity po, ma'am. Pira na ang piga-produce nindo, like monthly or weekly ba, daily, paano ba? Sa Munyan po, dai pa man kami talagang urual daw. Aha. Pero may mga times, depende pa sa season po. Kasi may mga season na medyo off man. Mhm. Pero for like for a month ngayon, ma'am, kaya minang up to 300 boxes siguro. Okay. Ang sarong box, ang laog po kaan 24? Apo. Okay. Pag dire-diretso po, pag Opo. dire-diretso, bako Mhm. pa man siya ma'am na talagang dire-diretso kami everyday. Okay. So, basta ang bottom line is talagang bako man sakripisyo, give up, tama. So, trabaho sa outside the country, na aram tabaga, pag outside the country, medyo well compensated baga duman ang mga workers, bako arog ka mga workers digdi sa tuyang country, no? So, gustong sabihin talagang mas magayon ang kita sa pagninegosyo kesa sa pag-iempleyo. Actually, ma'am, kaso pag uli, hindi man kami talaga nag-expect na, kumbaga, prepared kami to live a simpler life kasi syempre, arami na iba man ang magiging kita hindi. Opo. Pero di man in-expect na slowly po daw pan o nag-grow. Di ko man sinasabi na dakulaon na po kami ngunyan, pero daw pan o slowly, inch by inch, kumbaga, nag-grow ang Negosyo. ang samuyang negosyo. Opo. At saka nagdadakula din ang market. Kumbaga, Yes, nag-e-expand din. Dati nga halimbawa, dyan lang kamo sa ano nga ning munisipyo mo po, ma'am? Goa, ma'am. Goa. Goa. Oo, dyan nga ngaya sa Goa, ang market. Tapos nag-expand, nagpasiring na sa mga kataraning na munisipyo, as in sa iba pang mga probinsya kang Bicol. Ngunyan, yaon na kamo nationwide. Kasi, ang aram ko, ma'am, by the way, ma'am, kanina, nag-iistoryahan kami ni Sir Jolo tungkol duman sa mga requirements, no? So, mga FDA, LTO, CPR, halal, and tong IPOFIL na mga tinataong licenses. Ang aram ko, igwa ka ng brand, ma'am. Yes po. Opo. Ano nga su brand? La Comida, tama? Yes, La Comida Goa po. La Comida Goa. So, yan po ang brand kang gabos mong products. Apo. Oo, La Comida Goa. Pag sinabing La Comida Goa, iyan ang mga produkto ni RM. Apo. Opo, Yes. okay. So other than that po, ma'am, igwa ka na din pong FDA, LTO, CPR. Yes po.
Okay. Iguana po. Oo. So, yan po ang siguro si Ma'am mismo, si Ma'am Debbie, makakasabi kung ano ang additional value or ang value addition ka itong mga licenses na iguana si mga produkto niya. Ano, Ma'am? Yes, opo. Bali, very important talaga, ma'am, yung mga licenses na ito. First, sinabi na kasi bago ni Sir Jolo, yung increase na tiwala na itatao sa inyong mga customer. Especially po, ngayon yan, mas dakol na customers ang nakakaaram na kaini. So, perminindang hapot, ano ngayon, may FDA ka mo bago talaga magbakal sa imo. Sa mga trade fairs po na encounter mo mahapot, naka-TPR ka mo, naka-FDA. So, more and more na mga customers is nakakaaram na of course mas safe po sinda kasi especially food talagang intended siya for human consumption. Yes. So tiwala ninda at least so safety din ninda ma-assure at the same time so safety po kang negosyo ta. So aram taman na safe ining pagkakan na tinitinda ta. So very important po talaga. And of course, lalo na po ngunyan, nire-require na talaga kang kadakol na tindahan, dawa pa ang ibang mga pasalubong centers po, requirement na ang FDA. At least FDA, LTO po, igwa kita. So, kung dai talaga kita maasikaso kaning permit na ini, dai man kita makakalaog sa wider na market. Opo. So, talaga, as mentioned by Sir Jolo, investment po siya. Kaya po talagang pagtuunan ng pansin na ma-comply, kumbaga, ma-comply po ining permit na ini. So, very important siya. Even po because we have in Shopee and Lazada, requirement na din po siya. Oh, yeah. So, kung dai ka din makakatinda online sa mga araw ka rin platforms, kung mayo pa din po ng permit. So, kung nagpupuon-puon kita, dapat nasa vision ta na first step, kay puan kung may FDA, LTO. Then next is ito pong CPR. Opo. So, yan po talaga, maski si Ma'am Debbie makaka-attest kang importansya, kaining mga licenses na ini. Kasi tama nga, maski sa mga online stores, online platforms, hinahanapan na kaining mga licenses. Di ka naman paano ba ang sa Shopee or Lazada? Ma-apply ka, ma-apply ka po as garing merchant. Merchant, oo. So, may mga requirements man po ni tinda na kaipuhan i-upload mo duman. So, sa mga Mayo, sa pagkakaaram ko, sa mga Mayo from last June 30, tigban na po ninda si mga Mayo na provide na mga FDA. Okay. Oo, so yan, hali mismo kay Ma'am Debbie, na talagang grabe ang tabang kaini sa sarong negosyante, as in sa mga produkto po na sa indong ginigibo. Kasi day man mamimidbidan si La Comida kung bako dahil digdi sa mga requirements or sa mga certifications na sa iyang pig-apply digdi sa mga certifying agencies like FDA, CPR, sa FDA mismo, sa Food and Drug Administration. Aram ko si Ma'am Debbie. Ma'am, di ba nurse ka po by profession? Tama? Yes. Oo, nurse siya by profession. Si husband po, nurse din? Engineer po. Engineer si husband. So, si ma'am nurse, tapos si husband niya engineer. Kung tutuuson, dakulaon ang sa indang potential na magyaman doon sa ibang country, di ba? Pero mas ginusto nindang magnegosyo, mag-patronize ba kaining mga local delicacies, mag-promote kaining mga local delicacies, kumpara duman sa indang mga professions, talagang give up ninda sa profession ninda. Mayo man po kamo, ma'am, na background nga, like nag-enroll nga sa sa mga cooking, culinary arts. Mayo man po, talagang hilig lang po nindo.
Hilig lang talaga po Opo, magka-kanjo. talagang Nurse by profession, Oo, pero engineer si sir. nurse and engineer by profession, pero entrepreneurs by heart. Yes, oo. Kadakol akong mga nadadangog na arog kaan, Sir Jolo. So, saro mi dating naging guest, Digdiman sa program, OFW man siya. Taga Libon garo ito or taga, basta sa 3rd District, Pulangi. Nag-uli naman siya digdi. Naggimo naman siya ka itong mga, di ko rum to, so mga, gari mga, so ito bagang garlic, chili, garlic, something. So mga ito, so mga, Mga parang mga mga sausawan, Oo, so chili oo. garlic sauce, mga ganun. condiments, mga condiments. OFW man siya, nag-uli man siya digdi para iyon na lang ito ang negosyo niya digdi. Oh, kaya Entrepreneurs by heart. oo. Kaya ano man daw ang negosyo ta Sir Jolo? Dakulon Para na pwede. magyaman man kita arog ki ma'am. Ay, day ma po. Pero ma'am, sa saro pong negosyante, day man po nahahali ining mga challenges, no? Yaw niyan pirmi, maski sa man maski anong venture ang laugan mo, pirming igwang mga challenges. Sa indo pong parte, sa negosyo po nindo, ano man po itong mga na-encounter nindo mga challenges? Kadakol ma. Ang importante, Well, nalalampasan. Ang Opo. pagninegosyo talaga po is bako maning basta-basta. No? Opo. Kumbaga, Mm-mm. as you go along, kadakol ka talagang may encounter. Mhm. Kasi especially po for us, parang dahil man kami, kumbaga, mayo kaming kapamilya or friends na negosyante na mag-guide sa muya at first. Mhm. Pareho kami, as mentioned, magkaiba kaming field hali. So, may mga decisions kaming ginigibo na parang sige sana before, kumbaga, dahil masyadong pinag-iisipan. So, yun yung mga challenges na, okay, parang minsan dati, mabilison ka magtiwala na, sige lang, ma-resell, and in the long run, parang bako man pala ang katiwa-tiwala sa mga taong pinagkatiwalaan. So, mga arag kaya Mga itong ganon, simple opo. things na mga arag kaya na-encounter me. Pero, siguro as we go along, mas nagiging wise kita sa pagninegosyo po. Mm-mm. Ngunyan kadakol mga trainings na ino-offer ang DTI. I mean, so mga magpun sa mga KMME. Si Opo. husband ko po ang nag-KMME Opo. before. So, may mga kadakol kaming learnings. So, natututunan din talaga siya. And of course, through experience po. Yes, correct. So, mas dakol kang nabibisto din tao na Mm-mm, nagka-guide. mm-mm. Nagka-guide sa imo na. So, yun po. Yun. Kung sa challenges dakulon, ma'am, dakulon talaga. Ang importante po, mga nalalampasan. encounter hanggang munyan. Yes. Oo, may mga hanggang munyan. At Oo. kaya, At yan, may saka, mga time. at saka ma'am, sa bawat challenge, no, igwa kitang nauukdan. Yes. Oo. I think, sa muya, kung mag-agong, permi kaming, sabi mi nga ni, perming turning problems into opportunities. Yes, Pag may correct. mga problems na arag kaya, we always look beyond that. Sabi mo, anong opportunity? I think anong dapat ang gibuhon next time, ano ang mga kaipuhan tang step. Dahil pwede niya ako na mayo kitang manodan sa arag kanita. Kung dai, it will recur again and again. So, Opo. so importante po may nanonodan kasi parte talaga yan kang pagninegosyo. Opo, oo. So, kamo talaga, ma'am, ni husband, kamo talagang duwa ang nagbuo kaiyan na negosyo nindo. Nagtatabangan talaga kamo now. Mm-mm. Yes po. Okay. So, ayan, magayuno na experience, ang istorya ni Ma'am Debbie na sindang mag-agom, pareho OFW, tapos may mga profession sinda duman, tapos nag-uli sinda digdi to put up Aram food products. Nasangunyan, midbid na po kang sa tuyang mga buying public, maski sa Metro Manila, pigahanap na iyan la comida goa. 'Di ba? Oo, maski sa mga iba kong friends sa Metro Manila, pigahanap niya talaga itong La Comida na brand. Kasi minsan daan nasa SM gari siya or yaon siya digdi sa SM Legazpi. I don't know kung nag-igwa ka dyan sa SM Legazpi, siguro sa
sa store ni JMN, right? Opo, oo. Natanaan niya itong product mo. Sabi niya, masiram daa ito, masiram. Tapos nagpabakal giraray siya kang igwa kitang fair duman sa Metro Manila. Kaya yan po si Ma'am Debbie kang RM Food Products. Ngunyan ma'am, bago kita po magburulagan, pwede po ma'am hagadan ta ka na po sa imong advice sa satuyang mga negosyante as in duman sa mga would-be entrepreneurs po. Please go ahead. Ang ma-advise ko lang po is kung ano talaga po so naisip tang negosyo kun anta as in sikapon ta na maidire-diretso ini. Sa ngunyan po bako nang masakit maghargad ding tabang sa mga ahensya yaon po ang DTI na ever supportive kung may mga paano magnegosyo, gabos natin na ang DTI actually sa mga training, sa mga support, arag po kayang binabanggit na mga FDA application, CPR application. So yaon po ang DTI to guide us. Yaon din po ang iba't ibang agencies, may DOST, may yung FDA mismo. So may na pong rason para dai kita magdire-diretso. So dai man po, sabi ko nga ni po, dai man kaipuhan ning dakulaon ning kapital at first. So diton ta maabot ang panahon basta ang mag-concentrate lang kita sa pag-improve kang sa tuyang produkto. So improve ta ang produkto ta, ang packaging ta, ang quality kang products. Ta iyo po yan ang binabalik-balikan. So dai man kasi ang mga client pag nakabakal kang produkto mo, pag namo yan talaga ninda, so babalikan ka po. So kumbaga bako siyang one-time transaction basta improve po ang produkto ta. So yun lang po. So diretso lang po kita, kayang-kaya ta yan. Thank you so much po, Ma'am Debbie. Salamat po sa sa pagpaunrakan sa moyang imbitasyon. Sana po may nanodan ang satuyang mga paradangog, lalong-lalo na sa mga into business din, as in itong mga gusto magnegosyo. Si Ma'am Debbie po, sarong dakulaon na inspirasyon po para sa Tuya Gabos. Thank you so much, Ma'am. Salamat po. Thank you po. Okay, so Thank you very much po. yes po. Thank you. Thank you, Sir Jolo. Bago kita man magpaaram digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, igwa kitang mga upcoming activities Yes, for correct. this month and for next month po. Mga ano-ano po ito, Sir Jolo? Yan, so upcoming activities this July 30 to 31, igo po kitang i-implement na investment activity hindi po sa Legazpi City. So saro sa mga pag-uurungan po Investment. is Investment. about investment. And sa August 5, if familiar po kamo, I think iyo naman kilala na po ang OKB Regional Trade Fair, pero ini po is different. And August 5, 2025 na-invite po ang OKB Association in partnership with DTI na mag-participate sa Okada Trade Fair, August 15 to August 17. August 15 to 17, OKB goes to Okada. So, saro po ining bagong venue for trade fair po kan sa tuyang mga exhibitors na from OKB Association. And also, sa nabagay kanina, sa August 5, we also have this Bicol Impex Forum. So, IMPEX stands for Import-Export Forum. So, i-discuss na po digdi. So, gabos ng mga regulatory processes and also mga tariffs. So, aware man siguro sa to yung mga paradangog na nagpaparalang ka ang mga taripa and very important po ini sa to yung mga exporters at saka mga importers, especially sa mga nag-import ki mga raw materials about sa mga tariffs and also mga do's and don'ts in exporting and importing. And sa Giraray, i-promote ko po Giraray sa mga activities kang DTI mangunungod sa FDA, LTO, CPR and si Halal. Igo po kitang mga programang piga all year round, every year piga conduct naman po ini na wherein we do selection of MSMEs para ma-assist po sa pag-apply kan sa indang licenses for FDA, LTO and CPR. And also for halal. For co-share, we do some topics
sa nag-shoutout kanina. So, we assist MSMEs in letting them understand kung ano po ang co-share. So, we invite resource persons para ma-discuss sa inda kung ano ang co-share certification. So, aside from that, ini po, Investment Forum, Bicol Impex Forum, and OKB Goes Okada. Ayan, okay. So, kadakol na naman kitang mga upcoming activities sa ngunya na bulan, buda sa masunod na bulan. Kang nakaaging simana, nagkaigwa kita kang sa tuyang MSME Week celebration na kung saan igwa kitang 2-day MSME conference, no, na pinag-atindiran kang mga sa tuyang mga assisted MSMEs, as in nagkaigwaman kita kay awarding kang Bagwis Awards, Bagwis yes. Awards, itong mga establishments that are compliant to fair trade laws, itong mga establishments that uphold ethical practices. Yan po, inawardan tasinda. 54 establishments were awarded with Bagwis Seal of Excellence Award. Ayan. And then, nag-award man po kita duman sa mga presidential awards. no, awardees sa regional level, both itong MSME as in development partner. So, igwaman po kitang 10 gabos na awardees for presidential awards. Ayan. So, Jolo, your final message please bago kita magpaaram. So, final message po, with regards to yung topic regarding licenses, di po kita matakot, sabi ni Ma'am Debbie kanina, di po kita matakot magrani sa mga ahensya na kung saan matatabangan po kamo na makakuha ng lisensya about FDA, LTO, CPR, halal, and then other certifications para po maging ma-promote ang sa imong produkto, as in masabi sa mga konsumidor na safe po ang sa indong product. Ayan. Okay. So, sana po may nanodan kita, digdi sa satuyang sarong oras na pag-urulay-olay, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kaiba, syempre, si Sir Jolo, ang head kang Trade Promotion Development, Trade Promotion Section, kang Business Development, as in si Ma'am Debbie, ang owner kang Aram Food Products. So, mga bottled, so mga paborito tang pagkaon, Bicol Express laing sinantolan na nasa bote na po, pwede nang darahon maski sain. Ayan po, si Ma'am Debbie po iyan kang Goa Camarines Sur. So, sana po ang satuyang mga paraantabay ngunyan na aga may nanodan man digdi sa satuyang sarong oras na programang Usapang Consumer at Negosyo. So, sa Giraray, ini po ang sa indong kairiba digdi sa programa si Bem Romano Birango na nagsasabing negosyo mo'y aasenso, buhay mo'y magbabago. Yan ang sigurado. Ayan. Abangan nyo po, Giraray, kami sa masunod na bulan. First Friday kang bulan na Agosto. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto. Maray na udto po sa Into Kabo. Salamat! Salamat, Sir Jolo. Happy birthday sa mama ko. Happy birthday. Uy, happy birthday, madam. Usapang Consumer at Negosyo. Kasingit. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor. Asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan